Anak orang dari siantar pulang menjalang kukuati go. Odem bilang tak ruya Bu Nasar masuk ke kaset nang kalimo tuane. Manuang didake lon yang urang ba itu lebana maso itu tumpak dek Rosni mola nyolai iros mamandang dari jauh nyocali bana mola maso itu kironyo iyo Abu Nasar kironyo junjuangan nala pulang la bagian aye mato Darai-darai tabayang anak di rumah sedang lalu nak kandung wati sayang ibu lena olailah pulang ayah dari rantau mana ila pulang bapak kau mana dari kandungan 3 bulan ayah barangke pikaran tau naik kinilah pulang rupoiko kabatamu naik hati jo ayah lena ona Olailah pulang bapak kandung tahu bana ayah diagak mana nangka di tanah beko nanta ado mana kinilah pulang ayah kau kadape juo wati makan mana kasanang juo lena wati yang boleh naik kasanang juo wati mande mana naik aye mato jatuh badarai ruponyo Rosni maso itu memandang juo mola bake Bu Nasar bamanuang juo kini tumpak dek buyuang Abu Nasar sadang bamanuang juo batang kayo akajo napasu kece akaran caklah pulang kecek napasu manga pulang ko abi kepeng nan dibawa kaberang bapak Rosni balik rajale mintu awak suko kepeng kondak ba kepeng berang kaminantu nambatang kakak jo napasu kalau kanaka talataknyo iyo di hati sanubari panjagonyo sinan malaikat parulangan sampai ke utak kalau napasu kadi bilang talataknyo iyo diampadu parulangan sampai ke matu panjagonyo setan kadisinan kok kalah kadi napasu bagolek juo kanarako sadang bapikir-pikir juo ode untuang takadiala tibola oto nandari Solo buskan motor jonan datang ABS mere otoko yo apole katos tokaroto mola maso itu
Medan kecek sitokar. Medan pak. Uy, Medan tu. Cuy tu bana lekato masuk itu. Nande bilang buyuang bunasar bapi iki indak panjang bana so bilang duota bilang ko indak namo balik pulang ko ndak mati mak dirantau orang otonyo ambe dek bunasar manompang cie da sopire Nasar naik nyo naik pintu tatutui masih nidui oto barangke masak padi nyorang di benteng pupui talata di pamatang masih nidui roda bageleng bakaja kabui jalan gadang oto pai rosni tapaki tapaki rosni dalam pasa onde tuan junjungan ambo sampai hati tuan jo ambo matuan ila pulang tuan dari rantau matuan indak singgah tuan ke rumah indak singgah tuan ke kami batingke dape oto Medan matuan kabaan nasib badan kami matuan lihatlah dulu kami pulang, lihatlah dulu anak kandung matuan sejak kandungan 3 bulan tuan barang ke pikaran tahu kinilah pulang rupo iko indak singgah tuan ke rumah sampai hati tuan tuan jo kami matuan sampai hati tuan jo awak lah bagian tumpak deros ni tengah pasa ndak tabado ibu hati bagolek-golek dalam pasa ni basiang orang guyabu ni manu umbu andam dado lah bagian bagolek-golek dalam pasa de hati terlampau mamang lah bagian siku didi makan di pantai kariang pasang makan di tengah padoi duit bacamin bangkai rela mati bakalang tanah lah bagi sauya guntiang lah baju sangkuikan di kampung dalam ya Allah japunya aku pado manangguang para sayang lah Tuhan maalun di pasar ami malie urang bagolek-golek malie urang mulana manangi-nangi anak-anak tiba sekali nan urang rami masuk itu oba itu bana mula kini lagak malu lopik si Rosni babaliknya balik pulang indak tabado le mamang hati masuk itu bajalan babalik pulang ayam mato badarai ju onde dan bilang cendo si Rosni palupunyo kadi gara alam dipancung kalam diantakan raso indak di tanah alam baroya bumi nyopijakan Tuhan baroya bumi nyopijakan indak tabado mamang badan ayam matu badarai-darai indak tabado mamang hati sainggonyo tibo di rumah langsung naik ke rumah dilihat wati sedang lalu dalam kamar satu tibo
didake anak dirao anak ditangisi onde nak kanduang watina oh sayang ibu lena oleh ila pulang ayah dari rantau mana dape nyoting ke oto ka Medan mana indah ibu oh ayah Jawatina oh indah sayang ayah joka audona olah ilah pulang ayah wati dape nyoting ke oto ka Medan mana ka Malang lamotie oh badan wati mana manangi jo anak kandung sadang manangi nangi juo tibo lapangan kananelo antakok lainggo padang panjang yona mambali baju untuk kau lena ba itu bana kato siros maalun dagang di sinan dibuwe ju nasi jo samba dibuwe ju sambalado kok nyampang pulang tangama alam oh ditinggalkan nupi si Rosni dek menunggu ko juo letak kalau sajo sambil duduk di tinggalkan Rosni jo anaknya iyo banamu pi iswarti maso itu tolie oto siabes padona malam samalam tu lalu di kota Bukit Tinggi besok menuju kota lalu di kota Bukit Tinggi hari paginya barangke naik pasisir kasadonyo Abu Nasar lah naik pulau to menuju kota Medan nang kurang minyak lah ditambah nang kurang selender lah dituku ba itu bana manyolai yoto menuju kota Medan di di jalan oto ndak dihitung kurang minyak ditambah kurang selender lah dituku ditak pari makan kalapa bacancang gak tigo cancang
batingke tangale tigo tingke batingke pasare bukit tinggi yo hari satu rami diate kalau dirantang yo namu panjang biar dipunta nanyo pendek supaya curito laki tinggi si curito le nanyo jale kadang bilang dagang di sini nadola padole satu hari masuk daerah le kota Medan barang tioto di loket gas kontak gigi dio porem dipijak oto tagak kontak dibunuh le mesin mati Onala turun pasisi yoto Abu Nasar la turun pulo ma'alun dagang Abu Nasar ke Medan Nikola baru rumah siap oleh kadi tuju janjang siap oleh kadi tingkek ke mano awak leka malam tapi Bu Nasar kadi etong inyo indah ilang pangana bajalan di kota Medan ma'alun dagang bajalan ke mano ado ampu kaki kasinan inyo kabajalan indah tabado mamang badan apung-apung sitinjau lawi tempat nandari le gudang garam untung badan bak limong manyui balun katan tule tampe di jam lamo de puta kaba puta lamo de ele kamail ota sorong de pae kesuka ramai disuka ramai rang awak banyak ruponyo ada seorang tukang sate banamu ajo alimudin orang Cimparu Pariaman sinan dem bilang Abu Nasar huyol malie cando tukang sate urang bajo kasadonyo oh Abu Nasar la bajo puloe onde ajo agila sate tumpak dek punyo tukang sate lah nyo ambilkan sate nan sapir yang nyo agi molaki ni maso itu osainggonyo buyuang Abu Nasar indah inyo babaso-baso nyo makan katupe nan sapir yang nyo bae nyo kini sate maso itu labi katupe nan sapir yang minta tambu sapir yang lain sainggonyo lapek katupe dua piring sate nyo lambu 22 buah bakato buyuang Abu Nasar onde ajo dangakan mula lama lang tibo dia awak majoe dek lapa memang tak kaca dek labo yo latarabo kok sate labi 2 kini 20 buah katupe apui 2 piring akini coiko la dek ajo kepiang pambai tak lo ado dojoe oh indah tabado paniati la jale ketupe 2 piring sate nyo lambu 20 buah kepiang 10 indah ado iyo kamalang juo sekali ko nang karugi manggale sate tapi de ajo alimudin inyo kalai urang elo ati ko iyo ang dak bakepiang bari luri ambo batanyo bari bana ambo mangece siapo namo jogala di mala dusun yo nagari apo sabak waang marantau curak-curaikan bake ambo bilang bilikan bake badan nak sanang di dalam hati nak suni dalam kiro-kiro menjawab buyuang Abu Nasar onde ajo dangakan mola ambo banamu Abu Nasar kampuang batipu padang panjang dek tidak yojo oh macam tasuwo dek bansek kampuang joei batinggakan majoei kotak dek sari jo oh lantai jarang kelakai bamban di muaro kondak dek nasib nampak malang indak bapisah oh caro iko dojoei oh mandang akato rupo itu oh menjawab ajo tukang sate oh laikan samu anak Minang cuma Minang dari de ambo kaniyo Minang lawi waang batipu padang panjang ambo Cimparu Pariaman kalau iyo sawana na bakepeng sate nanusawang bayi
mandangale kato mula rupo itu kok sate yo la perai majoe ambo nindak badusana manompang ambo ditampe ajo mandanga kato rupo itu tapi de ajo lai urang elo ati maso itu dek karano ajo lai membujang lo tinggal di Medan kalau untuk samang urang kali yang usao tinggal di ajo kok balabo dibagi dua itu karajo ajo sinan jo ambo la tinggal siku Oba itu yo bana yo anyolai tumpak de inyo Abu Nasar malaki sate ajo abi tapaso duduk di dake sate kini aba itu bana de nanyolai ndak dirantang panjang bana sambil duduk urang kini masuk itu banyak juga memakan sate macam ragam urang datang odi barampe urang sadang inyo memakan sate indak tanggung lagak pareman nambarampe bakile ruposi patu tateleng topi di kapalo tepasang kaco mato rancak Robinson merek sipatunyo Robin Hood merek topinya buatan Londonannya pakai apa katonyo sambil memakan sate Apo katoinyo samuinyo dek kawan dangakan mula kalau merantau rancak malar merantau ke Malaya ba itu bana masuk itu kalau karantau ke Malaya karajonan sadang murah bana jadi anak kapa bisa juga jadi krani toko bisa juga paling kurang jadi tokong kini Malaya paling kurang jadi tukang potong gatanan sadang barago hubungan London sangat lancar Jepang meminta gata pulo tapana buyuang Abu Nasar ko iyo rancak rantau ke Malaya kaden tuang rantau jauh-jauh kaden cubo marantau ke Malaya itu pangana dan Abu Nasar hari batambah patang ju hari patang satelang abi ajo baba dia pulang ke rumahnya Abu Nasar tentu mangir yang baik itu bana dia anyolai kini di kampung Melayu Masai Opadona malam semalam tu makan dak olu di kalalo sudah makan baru bakato Abu Nasar onde ajo dangakan mola dangakan yobana jale o malam kini kita babau besok dan ambo kabarangke menuju tanah Malaya majoe mandanga kato rupo itu Abu Nasar dangakan mola Malaya pulau rantau nangkang adang yuangai sadangkan sate dan sajo tang bayi do yuangai letan turan tau ke Malaya tu lalu nagari mabu yuangai pakai paspor kita kasinan urus sure mola di Medan koco itu katonyo de mola kini sadangkan waang tak pakai piang juala waang kama urus paspor mandanga lekato rupo itu tamanuang buyuang Abu Nasar aba apangana hosamo sorang di
kan mola joe bukannya ambo tak bakepeng marantau dari kota Jambi bakepeng 300.000 lebih kurang maju. Oh mangkok ndak dibae bayi sate ajo maju mangkok dan bayi beko sate ajo sudah makan sate waden kan pai. Tapi indak dibayar rupo iko dapet jo ajo bakatawan ba itu bana kato nasar iko lakepeng nyonana do majoe. Tapi kalau ajo nak meminta bali sate jo barala sate siang tengah di lejoe. Oh mandanga kato rupo itu tagala ajo tukang sate lapik buruk yang di dalam sama bantu ang buruk kepeng ang banyak itu katonyo masuk itu. Tapi den ajo kadibilang kalau leado bakepeng waang nasar rupo iko labu nasare biala ambo kamanolong mau rusure jo paspornyo kawane. Anak Jawa pandai baranang mapodong na kaki dek buayo katatap nasar dinan sanang ambo mau urus kasadonyo bu nasare. Padona nari samalam tu lalalo ajo jobu nasar hari pagi sama so itu sudah sumbayang sudah minum namperai ajo manggale nasar itu ditolong buyong bu nasar mau urus sure jo paspor roiginyo. Oba itu bana dan nyolai onan dem bilang ajo alimudin diurus sure manyure diurus paspor masuk itu. Nande untuang takadiala ruponyo salasai sure manyure paspor kanala nyonandape tantu bunasar kabarangke manuju rangantau kamalaya Nyoba itu lebana yo mola maso itu ponyo buyuang abu nasar wajo tinggala dolu ambo nak pai mola kamarantau menuju tanah Malaya. Gunung Kulam Joe sudah talelang di ulu rajo manobatkan Pulau Putih Pulau Panginang ketigo yo Pulau Bantu Taji. Ojaso ajo indak kailang sudah babu bakabekan letak di peti otakku hilang babu dalam rangkai hati ajoe. Otarikan inyo kapal labuan ba itu bana masuk itu naik kapalnya lah di Balawan ba itu bana dan mola kini tiket kapal sudah di Bali tiket lah dapet lah kepeng lah tinggal kabasalam candojo wajo wajo tinggal lah dulu ambo nak taruh leka Malaya pulau lah talam pulau Tarika ketigo Pulau Bantu Taji Jawet salam ajo katinggal ambo barangke dan nyolai kabalai wa belok balabu juga di nan tanang nang kapai tita elo nan tinggal
Darat tak sanang mondenan singgalang tadang ngaruntu urang mabalik lai go jalan nang kapa ijo ati rusu nang tinggal indak dan nak mau makan indak kalamu antaronyo babuni sarine kapa gadang sekali reso babuni naik bunah serate kapa 2 kali reso babuni dibuka sawan anggadang dibungka kini meso itu 3 kali kapa babuni baganggang kapa dari anggare kapa menuju kalawitan letingga cando kota Medan baitu bana masu itu lapenan dari perbatasan diopor kencando lari kapa banda babanda silawitan mangguluang lekasudia luan buni manyasari pamare bagenggong kabuni tali anak baraba kabuni tali sawaya dari yang amanda yang tali lui oba itu kencang lari kapa di lawitan nindak kadietong nan nindak tanam bilang panjang bana bacancang dan 3 cancang batingke dan 3 tingke di rantang dan namu panjang di punta juga dan enggak sakete marape kapa kata pisau jatuh pandare laki turun pasisi kapa gadang Abu Nasar letun dan bilang buyuang Abu Nasar Kamalaya ikola baru masih apoka dituju janjang siapoka ditingke urang manjinjing tas gadang orang bujang membawa bungkusan ngete bajalan inyo sama seorang dek lamo jalan bajalan tapi indah hilang pangana tampak lah hotel masuk itu lalu di hotel semalam tu tuanai Odisinan baru dicubokan yo pae kapandaian baso Inggris ba itu lebana masuk itu Odisinan bananyo baso internasional lalu di hotel semalam tu hari malam mato ndak lalu dan bilang dagang yo Abu Nasar kok lalu pukul 10 baru tak kalau jam 1 di malu hati tak karusu oh nasib badan balule tantu lalu sekalo hari siang hari pagi nyola mandi sudah mandi sumbayang subuh abang dak ulu mangkok kamat tekabi juga kasumbayang tiok kelok nyopasang niat minta baca rejo namalang sumbayang 5 waktu madok ka abatula untuang urang iyola tantu untuang inyo kaba akola sudah sumbayang kaba zikir sudah bazikir kamandoa basarahkan badan kanan satu ba itu ban Abu Nasar nyecubo bajalan sapagi itu nambah jalan di tanah Malaya kabajalan le samo seorang kamanu adok le ampu kaki kasinan buyong le kabajalan kata li tak teletai letai nan cok kacang mamanje junjung
talita talalai-lalai rupu anggang manjalang gunung ngapung-ngapung setinjau lawi tepat nandari le gudang garam untung nasar culi mau anjik le badung katantu le tampe diam lamu dek jalan kabajalan Allah Ta'ala kamabari tapampang mereknya toko ba merek dua bale. Kalau dia bilang toko nang kalenetong masuk itu mangkok ba merek toko dua bale lah pintu kasadonyo dua bale karani dalam toko nampunyo orang Malaya Tuan Idris Tanah Malaya Rajo Karet Kuala Lumpur nampunyo toko nang gadang kamanjadi karani satu merangkap kini keuangan anak kontan dek Tuan Idris banamo gadis yang alimah yo kalau alimah yo kini kadietong tamat sekolah di Malaya Nyo sambung sekolah kini karab kanur ulum sekolah emah ba itu bana masuk itu tamat sekolah di Nur Ulum kalau namui nyo bakarajo bisa karajo di kantor kini kehakiman kota Kairo tapi de anak orang kayo keuangan di toko abah Kalau si Ema Yoka dibilang kok bahasa Inggris Ema pandai kok bahasa Arab dan kadisabut lai kok bahasa Malaya pintar banget ba itu bana toko nanggadang tapana buyuang bunasar biar dan minta karajo si bilang buyuang Abu Nasar langsung babelok nang katoko nyoba kato kakarani dalam toko onde apa karani toko golong bagolong tali tigo bagolong sampai kailaman tolong lambo sakaliko jasona ninda bailang hilangkan onde paegi yo bawa karajo pa awak siko pokoknya dape awak makan napo karajo kadicubo itu katonyo Abu Nasar Oh mandang kato rupo itu menjawab karani toko onde buyuang dangakan mola leapo karajo nakadenagia bantu ang sarupo iku baju usang sirawa usang cu itu bana mola kini da ado karajo siku doyuang Oh tapi Bu Nasar mola tangkaju onde apa dangakan mola indah elok sarupo itu dopae kasihan laka bake kami dek tangka buyuang Bu Nasar bakato le cando pak karani le apo ang nabi sayuang bakarajo Oh menjawab lah buyuang Abu Nasar ko ambo pak sagalo bisa tukang yole peti ambo na bisa tukang lap lamari bisa juo tukang sapu nampandai wana apa mandanga dekato rupo itu paneati karani toko ndak ado yuang karajo siku barangke ang sarupo iku Mbak itu bana dan nyolai bantukan orang kabacaka bantukan orang kabagado bantukan orang kabatenju
Indah ado karajo kece awak naninyo kaniyo tangkaju tadanga bana ode alima latuanei sarupo urang kabacaka ema kalansuang turun tangan talatak penajo buku jalan sekali siang lima kalau emal kaba jalan kata dayu pinggang lama ulang pejari nana lui nyeturi cando karani toko bakato ema bagulambe apo bana karani rebu ikan pagi-pagi yo apo bana diebokan pagi-pagi bantukan urang kabacaka bantukan urang kabatenju sinan menjawab karani toko de ibu dangakan mula pajako minta karajo adoh karajo kecewa ninyo ketang kaju de namu lo awak magi bakarajo tukang sapu nyona bisa tukang lap lemari nyona pandai tukang peti nyona bisa bu O mandanga lekato rupo itu malu nema O kadietong iko orang kayo randa hati Iko nak gadi paliang elok O bakato alima kakarani onde karani dangakan mola indah elok karani O rupo itu bana do karani yana urang di Padlo Bandan tarik ke kampung dalam pulang menjalang pukul 2 O biarlah tinggi gunung Malaya biarlah bancah lurah dalam yokarani dasarnya lai tanah yokarani kita sesama manusia nyokan butuh pulo nak mencari makan kini coiko dikarani letantu mola dikarani indah elok sarupo itu bana kalau Tuhan Allah mengizinkan sekejap mata kekayaan ko bisa hilang co itu katonyo kini indah elok sarupo itu kini tarimo lainyo bakarajo ko iyo le pandai tukang peti para lujuo kadiawa tukang sapu para lujuo tukang lap lamari para lujuo karani itu lekato dan mola kini usarato dibanggakan itu katonyo anak rangkayo ba itu bana nyolai mandanga kato siang 5 o ditarimo nasar bakarajo ba itu bana maso itu ditarimo jadi tukang peti barang masuk namo ka buku gadang tercatat namo Abu Nasar anak rarana tanah Minang iyo batipu padang panjang o dapet karajo tukang peti barang ba itu bana mula kini tapi lah ditarimo bakarajo bakato Nasar bagulambe kok karajo yo lah dapet mabuai ambokan jale anak dagang mabu di mano ambokan lalu bu di mano pulo nang kamakan kota gala emak kamanyuru malenga emam katempe lalu kawak lo yang kecil nih itu pangana emak bakato alima bagulambe kok lalu bulia di gudang menung kopi dapet sekali sari kok makan dapet 2 kali sari gaji bulanan dari toko ba itu bana masuk itu Olah sanang di dalam hati
mati ruponyo buyuang Abu Nasar nala mulai yo inyo bakarajo diambil cando garagaji sarato panoko jo saling kasih paku windak nyotiri ngakan nandi bilang dagang di sini nandi onan maalun labu yuang Abu Nasar kalau inyo mambuwe peti kayu nam panjang lanyo kare lanyo goso jogara gajinyo leden bilang cando maso itu babana buni gosonyo bakato kawan sabala agira miaste cuy itu katonyo kini tapi dia bilang Abu Nasar lah sanang raso dalam hati walau kajadi tukang peti barang pandai bakawan semua gadang lau Abu Nasar leka dibilang sasak karajo sembayang indah nyolupokan urang nantakwi opado Allah urang nantakwi kasahabat ba itu bana anyolai abiyari baganti jari nantuwo urang nyohormati dan samo gadang lawan bayo nang kete nyokasihi awak rancak baso katuju kawan-kawan batambah banyak abiyari baganti hari Jawabi pakan dagang di sinan de untung takadia la ruponyo la tibo sure nan sabu sure ko datang dari Japang di olah datang sure dari Japang sure kakarani rang barigi ruponyo karani toko kaden bilang dagang di sinan kironyo sure pentiang bana ditando tangani manarimonyo lai kiro dibuka sure tadi karani ndak pandai baso Japang ilang pangana karani kok baso Inggris inyo pandai cakap Malaya inyo santiang tapi kok baso Japang indak nanjale nande awak bantu kaki ayam kasadonyo mencali sure masu itu tamanun karani toko indak tabado mamang badan lelai